Aloha kākou. A eia nō kākou ma kahi māla o Kumu Puhi ma ke kahua pāʻani o ke kula kaiapuni o Ānuenue. A ʻike kākou i kekahi um, pū me ka pua. Akā, um, ʻAʻohe pua ʻē aʻe e hōʻehu ai iā ia. A eia nō kekahi mau mea ʻē aʻe. A ʻike kākou i kēlā lau ma waena, ʻano keʻokeʻo ʻo ia. Yeah, ʻaʻole maikaʻi kēlā. But so far, um, ʻaʻole wau ʻike i ka uh, mossy mildew, he aha kēlā? Powdery mildew ma luna o nā lau. Yeah? ʻOiai, ua nui ka, ka ua i kēia pule i hala aku nei, and um, ʻaʻole maikaʻi uh, ka ua no, no kēia ʻano mea kanu, ka, ka pū. Yeah? ʻO kēia ka pū kabocha. Yeah? Uh, so, so far so good. Um, aia paha ʻekolu e, e ulu nei ma laila. Okay? Uh, Ma kēia ʻaoʻao, hiki iā kākou ke ʻike ke, ke holo nei kekahi o nā mea. Yeah? E, e, e holo ana kēia mea i, i hea? Yeah? E, e hele ana ʻo ia i, i lalo o, o kēia mau pōhaku? He, he aha ka mea e, e, e hana ai no, no ke kōkua ʻana? Yeah, ʻike kākou i kēia mau uh, tendrils, uh, poina iaʻu ka huaʻōlelo Hawaiʻi, uh, ke, ke ʻimi nei lākou i kekahi mea e lālau aku ai, akā ʻaʻohe mea e, e lālau aku ai. Yeah? Mamake lākou e, e kolo ma luna, but ʻaʻohe aʻu mea i hoʻonohonoho ai no, no ko lākou kolo ʻana ma luna. A no laila, he aha ka mea e hana ai? E, e waiho paha? E, e hana i kekahi mea paha? A no laila, e, e, e noʻonoʻo mai a e kūkākūkā kākou i ko ʻoukou mau manaʻo i ka mea e, e hana ai. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.